An open letter to Honourable P.M, Home Minister, President of India, along with CM of Assam and CEM of PTC, Kokrazar BTC. Subject: prayer for granting permission to release Ranjan Deimari, founder of XNDB. Respected Sir and Madam, hundreds of mothers and sisters being raped brutally, wives being lost in their spouses, thousands of houses being burned down. His heart cries, only cries. If you want to peace in Assam, give us equal rights and justice and release the main signatory of BTR to save the unity of Assam. Give us freedom to live. If you want to beautify of Assam, just give us way to walk through our language, culture and tradition. If you want to prosperity of Assam, just give us a space to stand. Joy Ayokhom, Joy Hind, Joy Boro Harani, Bharat Mata Ki Joy. You are sincerely Phulen Boro and Sumiran Johelau Bodosa. Gangse Geulang Laijam Sim Maninangjob Gahai Montri, Nokhor Montri, Hadergiri, Bharat Hader, Logoseyaवनो Assamni Gibi Montri आरो BTCनि CEM, Kokrazar BTC Assam. Subject: prayer for granting permission to release Ranjan Deimari, founder of XNDB. Kalar 21/10/2023. मानिनां गोरा आरो आइजोजोब गोबां बिमा आरो बिब' बिनानावफ्रा अनाखाना जिनाहारि खालामजाबाय। आइजोफ्रा गावसोरनि फिसायफोरखौ खोमाना लानांबाय। रोजा रोजा न' बांफ्रा सावजाबाय। बिनि बिखाया गाबखांदोंमोन खालि गाबखांदोंमोन। गेदेमाफोर, जुदि नोंसोर आसामनि गोजोन हास्थायो, जोंनो होदो समान मोनथाय आरो बिजिरथि आरो बिटिआरनि गुबै सागानगिरि रन्जन दैमारिखौ हगारनानै होदो। जुदि नोंसोर आसामनि खौसेथिखौ हास्थायो, जोंखौ थांना थानो उदांस्रि होदो। जुदि नोंसोर आसामनि जौगानायखौ लुबैयो, खालि जोंनो होदो गावनि राव हारिमु आरो दोरोङारिजों सोलिनो। जुदि नोंसोर आसामनि जौगानायखौ लुबैयो, अब्ला जोंनो होदो दखरसे जायगा गसंनानै थानो। जय आयखम, जय हिन्द, जय बर' हारिनि, भारत माता की जय। नोंथांमोननि फोथायारि फुलेन बर' आरो सुमिरन जोहोलाव बड'सा या दुलाराय बर' हारिनि जानानै बे आर'जलाइखौ खन्थाइनि रावै लिरनानै हरनाय जाबाय। मिजिंथियो दुलाराय बर' हारिजों लोगोसे गासै माहारिनि मानसिफ्रा बे भिडिअखौ जेसे हायो एसे शेयार खालामगोन। लोगोसेयावनो जायफ्रा आंनि चेनेलाव गोदान, बिथांमोनखौ आंनि चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामना लानो थाखाय खावलायनाय थाबाय। एसेनोसै, गोजोन्थों, खुलुमबाय।